Semo iyo chingeni to chikokwana na bangina iga batoerenda kichingeni chirega iga senseme yiga sama leta ngo kufiles esu matoko ni sega sekta yesu matarachambiri dali tukolia rere sumeni ya baba ye kwa be nyinge sana usina senyenjo ebyasara bya birense tibesa cya bire chinkong bone byasara byara rero niko chinyi chichora ebwa nesu mabuna ga otora kaga sineni aga otora kaga sini gatwagora silingi 300 eyene neni gatwagora silingi 500 igabana sense yesu kumara rero nige byasara byarengense usina senje abana bairanire skuru besenchiyo uchumi yakongire enyanya rero asiri tukulia rero ego yachakira sanduku erie ne kabisa yachakira silingi 800 toache frati yacha silingi 3800 togoche pesheni toko ni 1200 togoche kwende ndo silingi 750 togoche motoliro tuani silingi 200 togo pima chiro togo pima inye 20 chiro togo pima inye 30 chiro togo pima isano 20 na isano 30 mpaka inye 15 chiro eko bwate kana ne size yaye na utobwate size nene size nke na katikati kero kende balo bune ne size enko konyeroka osine size nende enko nyeroka size enke ya igatu yani enke gochiebu size enke bono ne eyobonera gopimuchi nyanya isano 20 chito ko beka inye 20 chito abeka inye 30 nekero chichire peshe niga na botoko ni silingi 1200 gose mna tora igwane no muntu era turi kubwatinga kyo kogenda bona chiro ya tarachambiri no tore toko ni bitunguo 1500 eguni komenta nayo abo togendete kera lituko na batobwate mechandere igore nde bone bitunguo bichire echiri bunya na 500 egorogoro 150 iga 550 aina rama goria itare tarachambiri ni enene ya ekabeji enene toko ni 50 alafu enke toko ni 30 rero ni aenda igorake kwari gotara kero kende gocha kugora kende kwanyarire gokwemanya inkori boteria bagusi Global Radio rietaria ne Ruth Yanchama.